Үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит. Үүммүт үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэр эһиги буоларын курдук хассыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрө олороҕут. Бүгүн оттон субуота. Олунньу 15 күнэ, онуттан бу кэмтэн ла биһини кытары бииргэ болун диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оттон үлэҕэ тиийэр көрөөччүлэргэ эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Хайаан даҕаны бу күн эһиги бу нэдиэлэҕэ былааннаабыккытын түмүктээҥҥит, кыайыылаах-хотуулаах буолуоххут диэн биһиги ис сүрэхпититтэн эрэнэбит. Оттон өрөбүл сардаҕатын биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Сирдээҕин тэрэһинэ сюжеттар итиэннэ биллэн турар хуботаны ырыаттан, үҥкүүттэн, ырыаттан хоһонтон саҕалыахпыт. Бүгүҥҥү өрөбүлбүт чэпчэки буолуоҕа. Онтон билигин биһиги бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт хайдах туруоҕун сиһили биһиги сарсыардааҥҥы биэрибит билгэһитэ Тускул кэпсиир. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө сырданан. Билии төрдө Билгэ хаан сыла уонна Одун хаан ыйын ортолооппутунан эҕэрдэ буоллун. Былыр-былыргаттан тымныы оҕуһун муоһа олунньу ый 12 күнүгэр, иккис муоһа олунньу ый 24 күнүгэр түһэр этилэр. Өбүгэлэрбит халлаан иттиктэрин хаамыытынан олохторун-дьаһахтарын тэринэллэрэ. Ити аныгы астрономия үөрэҕин кытары сөп түбэһэр. Билигин олунньу ый 15 күнүттэн сүүрбэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тус кул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ билигин халлааммыт тым биллэр биллэ бу улахан циклонканан биллэ ыһылыйда диэн этиэххэ наада. Ол курдук билигин түүҥҥү өттүгэр 37-35, күнүһүн 29-27 градус тымныы. Онто кэлэн нэдиэлэ сэрэдэ чэппиэр диги күнүскү өттүгэр 24, 23 градус, түүнүн 27, 26 градус буолуоҕа. Бүлүү бэлэҕин улуустарга. Бүлүү бэлэҕин эҥэр улуустарга манна олох сылаас турар диэн этиэххэ сөп. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 29-18 градус тымныы, күнүһүн 19-12 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 31-32, онтон күнүһүн 24-23 градус буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга билигин сылаас турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 16-15 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 13-9 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 21-23 градус тымныы, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Өймөкөөн диэки, Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн улууһугар оттон тымныы оҕус диэтиэх наада ол курдук холобура билигин ылыйан турар түүҥҥү 437, күнүһүн 28, 31. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү 4 1 4 3 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 32 35 градус тымныы буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин иммиэттэн бу хоту улуус диэтэхэ балайда ылыйан турар. Түүҥҥү 37 35, күнүһүн 21 27 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 31 33, күнүһүн 27 25 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарбытыгар былаана билигин эмиэ үчүгэй. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 34 30, күнүһүн 26 25 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 31 32, күнүһүн 26 24 градус тымныы буолуоҕа. Арка Арктика улуустарыгар билин былыт кэлэринэн сылыйан турар. Ол күн түүҥҥү өттүгэр 31 22, күнүһүн 23 19 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 24 28, күнүһүн 16 25 градус буолуоҕа. Олунньу ый 12 күнүгэр тымныы оҕуһун бастакы муоһа түстэ. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ ити курдук эмиэ даҕаны халлааммыт эмискэ сылыйар, эмискэ тымныйар, хаардаан да ылар, тыалынан даҕаны эмиэ күүһүрэн ылар. Онтон кулун тутара сотору чугаһаата, онон кулун тутар ыйа биллэн турар кубулҕаттаах, олунньу ый саамай тымныы диэн этэллэр эдьиий. Кыһыммыт бүтүүтэ иһин тымныытын биллэриэҕиттэн иннэ гынан иһин бииртэн саас кэллэтин хыйахтынан кэбиспэккэ бэт ичигэстик таннаһа дьаан диэн эһигини көрөөччүбүт барыгытын ыҥырабыт. Онуттан санатыы этибит биһиги биэриибит сарсыдааҥы биэриибит флешмоб биллэрбитэ. Ол курдук сахалыы таһаарыыга биһиги хайыһар диэн ырыаны уонтан итэҕэһэ суох киһи бииргэ толорон төлөпүөҥүтүгэр бу маннык ытыары тутан бараҥҥыт устуоххутун наада уонна оттон устан бараҥҥыт Ол ону биһиги биэрбитигэр ыытыҥ диэн эһигини барыгытын бу Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн көрсө биһиги акциябытыгар кыттыҥ диэн барытыныгарабыт. Оттон Хайы элбэх сюжет таҕыста дьиҥ. Үгүс киһи кыттар бэрт көхтөөхтөр, онон биһиэхэ биһиги эһиэхэ махтанабыт. Онуттан нууччалыы ырыаны толоруоххутун баара буоллаххытына, эһиги Катюша диэн эрэн толорон ыытыаххытын нааданан нууччалыыта ханнык ырыатай диэн эмиэ үгүс киһи ыытар. Онон дьэ биһиги биэрибит электроннай почтатыгар утро нвк собака mail.ru диэн почтаҕа суруйан ыытаарыҥ. Онтон дьэ бу нэдиэлэҕэ кэлбит үлэлэри билигин быһа тардан көрүөҕүҥ. Дьити курдук олус үчүгэй видеоҕустуулары ыытаҥҥа тоттон биһиэхэ кэллэҕинэ хайаан даҕаны таһаарыахпыт. Сахалыы хайыһар эбит буоллаҕына, нууччалыы да хатын баҕардаххытына, Катюша ырыаны ыллаарын Катюшаны оттон бары билэҕит. Расцветали яблони и груши диэн оттон үгүс эрэн киһи барда билэр була. Онон дьэ бу ырыаны ыллааҥҥыт биһиэхэ хайаан даҕаны эмиэ ыытаарыҥ. Оттон хайыһарбыт олох сүрдээх элбэх күндү көрөөччүбүт. Онон оттон олох били этэргэ дылы биһиттэн ыган түүрэн наһаа наһаа туһуламмат хайаан даҕаны бу ыам тохсус күнүгэр дылы бу ырыалартан биһи эмиэ быһа тардаммыт эһиги оҥорбут үлэлэргитин хайаан да көрдөрүөхпүт. Оттон дьэ вот Катюшабытыгар Онон били дьэ көхтөөхтүк кыттын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Аха, нууччалыы Катюша арыйдаҕына аҕыйах соҕус. Оннуттан биллэр бөҕө буллаҕа дьэ хайыһар ырыа бу Аҕа дойду сэриитин саҕана Катюша итиэннэ «Вставай, страна огромная» ырыалары кытары тэбис тэҥҥэ ылласпыта. Хайыһар ырыата билигин даҕаны оттон уостан түспэккэ ылланар. Ол курдук оттон бу ырыа тылларын ааптара Нам иһиттэн төрүттээх саха биллиилээх поэта Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан буолар. Оттон ырыа ырыатын мелодиятын айбыт киһиннэн биһиги телевидениебит сүрүн режиссерун эһээтэ Андрей Костин суруйбута. Онтон дьэ бу Илья Винокуров аатын үйэтитиигэ бу кини төрөөбүт улууһугар Нам улууһугар туох үлэ ыытыларын туһунан сиһили биһиги Намнаҕа коллегабыт Ньургиана Романова билиһиннэрэр. Чаҕылҕан Илья Дорофеевич Винокуров саха литературатыгар аатын курдук чаҕылҕанныы биирдэ күлүм гынан киирбит поэт буолар. Намнааҕы история уонна этнография музейын иһинэн Чаҕылҕан дьиэтигэр кини олоҕун, айар үлэтин кэпсиир үгүс матырыйаал хараллан сытар. Чаҕылҕан саха биллиилээх суруйааччыларын кытта биир кэккэҕэ сылдьан литература көрүҥнэригэр таһаарыылаахтык, талааннаахтык үлэлээбитэ. Москваҕа тиийэн Союз писателей СССР сылдьан олох улахан дакылаат оҥорбут. Онно кини оҥорбуттар Абаҕыынскайдыын. Онно буоллаҕына улахан боппуруоһу туруорбуттар фольклор, олоҥхону. Уонна биир документ баар сэрии саҕанааҕы саха литературатын балаһыанньатын ырытан суруйар. Быһырыыга уже ааттарын ааттатылаан Кулаковскай, Сопронов, Неустроев Бу дьоннор үлэлэрин биһиги таһаарабыт диэн. Этигэн тыллаах поэт тылбаасчыт быһыытынан бэйэтин кылгас үйэтигэр элбэҕи оҥорбута. Лермонтов, Пушкин, Некрасов, Горькай, Крылов, Барто онтон да атын нуучча классиктарын айымньыларын тылбаастаан саха уус-уран литературатын байыппыта. Төрдүөн сыллар бүтүүлэриттэн ордук күүскэ туохтары либретталары Биһиги өссө бу саха классическай музыката эбэтэр европейскай классическай музыкаҕа моһуоннаах улахан опералары биллиилээх опералары тылбаастаан улахан театрга таһааттарыыга улахан өҥөтүн киллэрбэккэ. Ылдьаа Чаҕылҕан элбэх өрүттээх талааннаах киһи этэ. Кини хоһоонноругар биллиилээх композитордар Марк Жирков, Федор Корнилов, Захар Порфирьевич Винокуров үгүс матыыбы айбыттара. Оттон худуоһунньук быһыытынан хомойуох иһин кини үлэлэрэ сүтэн-оһон хаалбыттар. Ол да үрдүнэн билигин баар уруһуйдара худуоһунньук дьоҕурун үчүгэйдик көрдөрөллөр. Поэт сэрии кэмигэр суруйбут айымньыларыттан «Хайыһар» диэн хоһоонун 1942 сыллаахха суруйбута. ылбыта. Оччотооҕу кэм гимнэ буолбут ырыа мелодиятын Саха сиригэр кэлбит нуучча музыкана Андрей Костин суруйбута. Хайыһар диэн ырыаҕа ананан оҥоһуллубут пааматынньык Чаҕылҕан балаҕанын тэлгэһэтигэр турар. Хайыһары ааптара Николай Дмитриевич Оҕонньоров маннааҕы Нам педколледж преподавателэ буолар. Кини проегынан уонна кини оҥо быһаччы кыттыытынан бу памятник манна кэлэн турбута. Онтон Нам улууһуттан барыта бу Старая Русса оройуонугар Новгородскай уоласка барыта отучча буойун биһиги улууспутуттан кыттыыны ылбыта. Уонна онтон этэргэ ылы бу 19 сүүрбэһи 21 хайыһар биригээдэлэрэ тэриллэн манна үгүстэрэ сахалар этэ онтон Иинмэн күөлгэ Иинмэн күөлгэ баран бэйэлэрин олохторун толук уурбуттара. Сибииргэ тэриллибит хайыһар биригээдэлэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1942 сыллааҕы кыргыһыыларын история бигэргэтэр. Саха дьолугар айыллыбыт ырыаны сэрииһиттэр эрэ буолбакка, билигин киһи барыта оҕолуун-уруулуун уостан түһэрбэккэ күн бүгүнүгэр диэри дуораһытар. Юрген Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Дьэди курдук Улуу сэрии 75 сылын көрсө бүтүн республика дойду үрдүнэн сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэр бара тураллар. Ол курдук оскуола оҕолоро эмиэ манна көхтөөхтүк кытталлар. Оннук оттон дьол курдук Чурапчы улууһугар Дорога памяти диэн сайт анаан-минээн оҥороннор бу оҕолор эһэлэрин, эбэлэрин аатын үйэтитэннэр бу сайтка дьэ информацияны уган хаҕалаабыттар. Сиһили биһиги Чурапчытааҕы коллегаларбыт кэпсииллэр. Чурапчы улууһун Төлөй орто оскуолатыгар Аҕа дойду сэриитин уонна күүс өттүнэн хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын үйэтитиигэ үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Билигин Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Төлөй нэһилиэгиттэн Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын туһунан «Дорога памяти» сайтка киллэрии саҕаланна. Төлөй орто оскуолата Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө араас өрүттээх үлэлэри ыытыыны саҕалаата. Ол чэрчитинэн биһиги «Дорога памяти» Кыайыы суола саайтка сэрии кыттыылаахтарын киллэриини нэһилиэк кырдьаҕастарын түмсүүтүн председателэ Евдокия Егоровна Максимова көҕүлээһининэн саҕалаатыбыт. Манна сүүсчэкэ Төлөн нэһилиэгиттэн сэрии толоонугар кыттыыны ылбыт буойуттар ааттара-суоллара, олохторун устуоруйатын кылгастык киирэр. Бэчээттиир, тылбаастыыр үлэҕэ онус кылаас үөрэнээччилэрэ уонна учууталлар кыттыыны ылаллар. Сэрии кыттыылаахтарын туһунан информацияны Иван Михайлович Павлов уонна Татьяна Егоровна Захарова кинигэлэриттэн ыллыбыт. Бу курдук үйэтитиигэ үүнэр көлүөнэни кытта ситимнээх үлэ барар. Күндү көрөөччүлэр, бу экраҥҥа көстөр аадырыһынан сайтка киирэн, эһиги сэриигэ сылдьыбыт аймахтаргыт, билэр дьоҥҥут туһунан киллэриэххитин сөп. Эһиэхэ анаан Аида Хоютанова, Арсен Лаврентьев көрсүөххэ диэри. Ити курдук Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн бары бииргэ өрө көтөҕүлүүлээхтик уонна Тэрээһиннээхтик көрсүөххэйиҥ. Онтон ким интэриэһиргээбит эбит буоллаҕына, бу Чурапчы улууһун оҕолоро арыйан таһаарбыт сайтарын интэриэһиргиир эбит буоллаххытына киирэн көрөөрүҥ хайаан даҕаны уонна оттон биллэн турар бу оҕолор үлэлэрэ холобур буолар. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатыман. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги отто биэриибитин салгыыбыт, бэрт кылгас рекламнай тохтобулга баран кэллибит. Онотон биллэрин курдук биһиги хас суббота ахсын эһиэхэ анаан бу өрөбүл күнү ырыаннан саҕалыылаах. Ырыанан хаалыдылаахпыт, онтон бүгүн биһиги студиябытыгар саҥа клиби үрэхтиэхпит. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын культуратын туйгуна Кылаан Кындылыадьытыр үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Тон дьэ Кылаан Кындыл хотору кэминэн бу оруобуна биинэ диэнинэн айар киэһэтин бэлэмнээре сылдьан сүрэхпинэн диэн ааттаах. Дьэ бэлэмнэни хайдах бара турар? То бу олунньу сүүрбэкки күнүгэр бастакы айар концертин оҥорон эрэбин сүрэхпинэн диэн Саха театрыгар. Ты билигин бэлэмнэнии күүскэ бара турар диэххэ наада. Кэнсиэри күнөр көннөр туруора сылдьаллар. Ти колледж культуры. Ты биһи бу сахалар сирбитин туоммутун үөрэтэр, биир баар суох үөрэппит кыһата буолла. Ол иһин күнөр көннөр касетанмен кинилэр туруора сылдьаллар. Төшө баатык хахалыы оҥоро сылдьаллар. Ото биһи кылаан кындыл диэн билиһиннэрдибит оттон кылаан диэн буолар була аатык кындыл диэн араспаанньа. Бу аат туһунан быһаарар хантан тоҕо аатыйан таллар. Отон олох кылгастык этиэн кындыл диэн биһи өбүгэбит кындыл диэн киһи олоро сылдьыбыт 19 саҥатыгар. Киниттэн биһи төрүччүбүт барбыт диэххэ наада. Ол эбэтэр буоллааттан бу Кындыл диэн киһиттэн бары билэр дьоннорбут, бу Федот Тумусов, Исидор Барахов, Иван Михайлович Гоголев Кындыл бу өбүгэтин аатын ылбыт эбит. Николай Якутскай, Баһылай Сивцев народный поэт ити курдук саха дьоно барыта билэр дьоннор үөскээбиттэр. Онон бу аймахтар мустаннар үс сыллааҕа төссөппүттэр эмиэхэ. Бу Кындыл диэн распаанньаны үйэтитиэххэ, бу дөкүмүөнүнэн Кындыл диэн ааты ылын диэннэр бу аҕам өтөн аймахтарын эппиттэрин ылынаммын бу баһайын уларыттыбыт. Дөкүмүөнүнэн паспорынан Кындыл диэн распаанньа бар буолла. Отон хас киһи ону уларыттан бэйэҥ отоххун да атын аймахтарга эмиэ көстүбэт. Отон биһи бастакынан уларыттыбыт диэххэ наада. Мин кэргэним уонна кыыстаах уолум барытын кындыллар диэн. Кэргэним уонна оҕолорум сахалыы ааттаахтар этэ эрдэттэн. Мин онтон мин хадда хоҕотох нуччулаа ааттаах дьахтарын диэн мин бу Баһылай Сивцев сүрэхтээбит аата этэ. Чакычыктааны чанайыттан хаҕалаан бу иникитин кындыл диэн Халыҥ аймахтара. Ити Бүлүү үөһэ бүлүҥҥэрин олороллор. Онон маннык хаддар таажу тарҕанан иһэ диэн эрэнэбин. Чөтө маннык ылан концерткер төннөрөбүт буоллахха холобура артыыс киһиэхэ, артыыс киһи ырыаһыт киһи хайаан даҕаны концерттиэхтээх быһылаах диэн биһиэхэ өйдөбүл баар. Онтон бу маннык санаа киһиэхэ хаһан кэлэрий? Эн ыллаабытын Икки тыһыынча бу көтүн буолла ди. Оччолорго били Дьөгүөр Степанов буола дьомун тоҕо эрэ концертпын оҥорботохпун дии олох көтөҕөн ди. Бу бириэмэтэ барыта кэмнээх быһылаах, кэмнээх кэрдиистээх быһылаах. Бу быйыл хардара бириэмэтэ кэмэ кэллэ буолаах диэхинэбин өтөпкө таҕан. Бу айар үлэлээх киһи, бу ырыаһыт киһи хайаан даҕаны түмүктүүр кэнсиэрин оҥоруон баҕарар хас биирдии ырыаһыт холобура. Ол иһин бу мин инниктэн баһарынаммын бу бастыыга айар кэнсиэрпин тэрийэн Отон ырыаларгын ин бу эрдин ламмыт ырыалар дуу, хаҥа ырыалар дуу кимнээх? Отон үксэ бу кэннии кэмҥэ оҥоһуллубут ырыалар буолуохтара. Ол эрэн уруут устудьуону хүндэн ыллаабыт ырыаларым хайаан да ылланыахтара ити сүрэхпинэн диэн, иэйии диэн, кыһыҥҥы киэһэ диэн. То диэххэ WhatsApp-ка, Instagram-ҥа элбэх киһи уруйар. Итирэн истиэхтэрин баҕараллар эбит. Хөп хадара киһи уруут-урут истибит ырыатын ханаан кэлэр дии. Ырыа үөлэниититтэн хин биир толорор киһиэхэ бу дьол буллаа дии. Хобут дьоҥҥо ата чахчы сөбүлэтэн кини хайа да кэм аастын хин биир киһи ол ырыаҕа төннө туруон баҕарар. Буллаа диэн онон хин биир чахчыдаан бастакы айар киһи буларын быһыытынан то ол ырыаларга хин биир ахтан аһардаххына табыллар курдук. Эдэр сааһын ханыахтар баҕарар дьоннор баалар буолар. Түбүлэ бастаан ол баҕар олорорунан иһин тапталларын иһин көстүбүттэрэ буолуо дьэ. Ол иһин тону эргитээрилэр оттон иһин биир Отон фу кырдьык элбэхтэ тыһы жубутара эти. Күһүҥҥү киһиҥин диэн иэйииҥин диэннэр икки тыһыынчалардаах. Олох киһи иһиттэ даҕаны ыллаһан бара турар. Билин ылаҥҥа оттон ханаан кэлбэккин гынан баран ырыа тылларын музыкатын иһиттэххэ оттон хас биирдии киһи арааһа ыллаһан киирэн барар буол. Онтон дьэ кэнники биһиэхэ бу Саха национальнай көрдөрөр компания каналын нөҥүө элбэх клип таҕыста. Бүгүн эмиэ оттон бар. Бүгүн эмиэ дьэ клип үрэхтээри олорбут. Оттон бу клип устуута диэн өттүн туһунан эмиэ үлэ буоллаач. Бу аһаан бүгүн таһаараары олорор клибин туһунан кэпсээтэххинэ. Мин иннэ уопсанан маннык этиилээхпин дии. Бу этэллэр да дии урут хоһоон ырыа буоллаҕына кынаттанан көтөр диэннэр дии. Мин буолла бу аныгы үйэ киһитэ буоларын быһыытынан оттон ырыа клип оҥоһулуннаҕына кынаттанан көтөр диэхпин баҕарабын. Билигин бу интернет сайдан турар кэмигэр олох тарҕанан хаалар буолла. Саха сирэ эрэ буолбакка аан дойду барыта көрөр. Аҥардас ырыаны оҥорон баран бу радиоҕа биэрэр тутах диэхин ылын билиэн. Бу клип татахына өссө киэҥ араҥа тахсан биэрэр. Онутон үчүгэй ырыаны хайаан даҕаны мин клип оҥоро сатыыбын. Билигин уонтан тахса клип буолла быһыылаах, сахабыт дьоно көрөр буолуохтаахтар. Онута бу билигин тахсыахтаах ырыа эмиэ Ньурба улуутун төрүттээх талааннаах ырыа айааччы Хэмэн Николаев диэн баар этэ. Бу кини бииргэ оонньообут уолаттара, им бөлөх уолаттара көрдөһөннөр бу Сэмэн ырыаларын үйэтитиэххэ ыллыҥ диэн эппиттэрин олус сэргээммин Хэмэннин бэйэм алтыһа түүкий буолан бу икки сырытын оҥотордубут бу иннинэ маҥнайгы уруһуй диэн ырыта тахсыбыта эмиэ манна көстүбүтэ уонна бу билигин туман диэн ырыта таһардык оҥорор Төһө өр кэмигэр уһуллуур туманы? Туманы буоллаҕына хаар түһэрин кэтэспиппит дигинэн сайын былааннаахпыт Онтон дьэ хаар түспүтүн кэннэ күһүн устууппут. Маннык эффектаамыт туман иинэн ораһаатаһаппыт иин даҕаныта. Ото бэйэт маннык клип кылгас киинэ курдук дьэбит тугар маннык ис хоһоонноох бастакыттан бүтүөр көрөн маннык киһи биир сюжеты өйдөөн хаалар. Бу бу манна туох туһунан буолар? Ата манна бу үйэлээх таптал туһунан ырыа. Дигинэн туман туһунан буолбатах ырыата. Ырыата буоллаҕына бу кэрэҥ аҥарганан бу таптал туһунан ырыа. Үйэлээх таптал туһунан ырыа. Онтон чахчы бастаан мин эмиэ туман диэн клиби үрэхтиибин диэн кэпсэпикер туман туһунан эмиэ ырыа баар буолбут. Аны бу хахайын туманыгар ол тумаҥҥа тугу көрдөрөр көрдөрөр буолуой дии санаабытым. Һэм оттон чахчы наптын чахчы билигин хотору кэбинэн биһи көрөөччүлэрбит көрүөхтэрэ, эмиэ бэйэлэрэ сыралыахтара, туонан миһин ахпар сөбүлээннэр оттон бу клип эмиэ үгүстүк биһи ханаалбытыгар оттон билигин кэлин кэмҥэ бу ырыһаттар клиптэрэ үгүстүк көстөр буолан дьэ мантан иннеттэн тумаммыт бүтүөр дылы көстүө буллаа дии көстүө буллаа дии Сайын да көһөннү да ити сайын кэмҥэ туманы көрөн арыы хөрүүкүүр курдук. Оттон дьэ кэнсиэпитигэр төннөммүт унаһан атыахха биэрибитин түмүктээр олороммут оруобуна биинэ диэнинэн Саха театрыгар хас частан? Күнүс түөрттэн уонна хэттеттен буолуоҕа. Чааһан ити бэйэбит эрдэ хоҕустар ураһатаатыбыт. Олора били баҕар аҕам хаастаах дьоннор иин били киһи хойут аҕыс иин диэн аһа хойут кэнсиэриҥ уон аһаты бүтүө үтүөр кэм кэлэр буолаат. Инник турурдубут. Оны туосунан кэнсиэркэ мин хаддар маннык олоххо тардыһылаах, сырдык ийэлээх, сырдык баһаналаах үчүгэй үчүгэй дьоннор сылдьаллар кэнсиэркэ сылдьаллар дии саныыбын. Бу культураҕа тардыһар, осунан бу саха культурата сайдарын туһугар сүрэхтэринэн бырдын үөрдэр дьоннор кэлэллэр дии саныыбын. Онтон оннук оттон сахалыы сиэринэн туомунан көрсүөхпүт. Дьон турама билигин биһи көрөөччүбүтүгэр саҥа клиби Туман диэн клиби билигин көрүөхайыҥ. Кэлэн ачытаабыккар махтанабыт. Онуттан көрөөччүбүт дьүүлүгэр туманы таһаарабыт. Туман, туман, тулабар туман, тулабар будулган туман. Ону силэйэн, энтиэн кэллиҥ, миэхэҕэ бүтүн тымныы-тымныы, тулабар тымныы, тулабар тыйыс тымныы. Ону ириэрэн, энтиэн кэллиҥ, миэхэҕэ бүтүн. Мин тыыннаах сирэйдээх дьолум, мин үҥэр таҥара. Мин дьолум, мин күндү киһим, мин таптыыр эйэҕэс доҕорум. Бөгөр бүтэн ытыстаргын сылаас илибэр бигэммин Кырыр бүтэн кэрэ бэйэгин бэбырга куспутум Нарын нарын кырыы буолбут дьоллоох харахтаргын Нарын остаргын уһун уһуннук ууру турбутум Мин тыыннаах сиридээх дьолум мин үҥэр таҥара Мин дьолум мин күндү киһим мин таптыыр эйэҕэс доҕорум. Туман, туман, тулабар туман, тулабар будулган туман. Арай мин куппары таптал сайына сылаас кэрилгиер тымны тымны, тулабар тымны, тулабар тыйыс тымны. Арай сүрэхпэр таптал иитэ эйэҕэ уруйу туойар. Мин тыыннаах сирдээх биирдэ үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги оттон бу субуотаҕа хассарда сахалыы саҥарар саҥа күнү кытары бииргэ тэҥҥэ уһуктун диэн күҥҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Онутун отпуска кэнниттэн тахсар Ыарахан быһалаар буолна биһиэхэ тахадара бу бүгүн ато Аленабыт тахсан бэл студия таһырдаабы курдук уонна итиитэ да үрдээх курдук оргуйан түһэҥин эрэ субуота хассарда тэтэхэ хата биле бэйэм хотоон таххайдах иһин хөрүүм булааччы. Ол мин келемей тийбит үһү да. Олон хаан богото холбаам эбиттер бына хайах олиһин олох сүрдээн ыйда. Онон көрөшө битер саната этиби бүгүн субуота, ол аата бүгүн киэһэ 7 чаастан эн сулускун диэн күрэх биһэнеттер наҕаһаастаах дьоҥҥо ыытылар күрэхпит сүүмэрдии түһүмэҕэ эмиэ бүгүн буолуоҕунан дьэ быһа эфиргэ биһиги саҥа 20 кыттааччыларбытын көрөҥҥүт эмиэ кинилэргэ куоластыаххытын сөп. Онон дьэ бүгүн киэһэ 7 чааска барыгытын оттон эн сулускун күрэҕи көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна оттон сөбүлээбит ырыһыккытыгар эһиги сымыс куоластааһын быһыытынан бээҕит куоласкытын биэриэххитин сөп. Ааспыт субуотаҕа бастакы кастинг ааспыта ситиһиилээхтик, онуоха оттон көхтөөхтүк кыттыбыт дьоҥҥо барыгытыгар махтанабыт. Бүгүн киэһэ буолаары турар эфиргэ кыттар дьоҥҥо ситиһиилэри баҕарабыт уонна аһара диэн долгуйуман, куоластаргытын умнумаҥ. Оннук дьэ сотору кэбилэн бу студия биһиттэ эфирдээн бүттэхпитинэ киирэн хайыы бэлэмнэнэн хааланыахтара. Онон дьэ бу тэрээһин бэрт сэргэхтик ааһыаҕа диэн биһиги эмиэ эрэллээхпит. Иидэн тураммыт өттө биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук Сооруос диэн Сунтаарга баар сылгы баазата дьон олоро иһириттэн 4 километр тэйиччи сытар. Онуоха биһиги устар бөлөхпүт Сунтаардааҕы филиалбыт коллегаларбыт баран бу үлэ хаамыытын билсэн, көрөн-истэн кэллилэр. Салгыы сюжеты көрүөҕүҥ. Сооруос сылгы баазатыгар сеттуонтан тахса сыспай сиэллээх хараллар. Кинилэри улуус бастыҥ сылгыһыта Валерий Генеров көрөн-истэн кыстык этэҥҥэ барар. Ол эрээри бу эргин сайын улахан баһаар туран сылгы хаһыыта мөлтөх. Сайын 60 тонна от оттооммут, урулуонунан кээһэммит, онон аһаталыыбыт. Уонна аһыылаах туох да бөрөлөр, эһэлэр кэлэллэр бараллар. Ол дьоннор бу сайын Хэттэ убаһабытын иэбиттэр этэ. Мата бу билигин бу кыһын учугаһанааҕы эмиэ баазалаах куруҥ үрэх диэн икки бөрөнү ылбыттар этэ. Аныгы тутуулаах баазаҕа сылгыһыттар үлэлиир, олорор услуобуйалара толору баар. Сауна, гараж барыта сэттэ эбийиэктээх уоттарын күнтэн ылаллар. Wi-Fi, спутниковай телевидение холбонон сылгыһыттар дойду сонунун бастакыннан билэллэр. Туманна дьиэбитин таһын оҥосто сатыыбыт. Оҥоробун. Үлэлээбит историябыт барыта бу хаачыскаҕа түһэрин барытын булан турабыт. Кэлэн ыалдьыттаабыт дьоннорбутун эмиэ сылдьыбыттарын уурталыыбыт. Иккиһин кэлэн көрдөхтөрүнэ үөрэллэр ынтыктарын. Манна Хоруоспутуттан айылҕата диэн киһи эрэ сылдьыан курдук үчүгэй айылҕалаах. Бу Сооруос сирэ Өлүөхмэни кытта быысаһар, онон сирэ-дойдута ураты, үүнээйитэ туспа. Хаһаайыстыба инникитин өтө көрөн учуонайдары кытта үлэлэһэр. Биһигини кытта сылгы учуонайа үлэлэһэ сылдьар. Сылгы иккитэ кэлэн манна үлэлиир. Итиннэ көрбүппүт курдук ити мантан биир көс ыраах сиргэ биһиэхэ хонон ити бизон диэн кыыл кэлэн кэлиэхтээх. Ити бэрээдэгинэн в целом туристическай маршрут бастакы маршруппутун оҥороору былааннанабыт. Бу курдук төрүт үгэһи тутуһан Сооруос сылгы баазата күннээҕи түбүгэ элбэх, кинилэр инники былааннара сылгыларын ахсаанын 100 төбөҕө диэри тириэрдии. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ити курдук төһө да ыраах турдар, сүрдээх үчүгэйдик тэринэн, бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга сүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни тэрийэн, бу үлэлээн Сооруостар хамсаан үлэлии олороллор эбит аһардыбыт. Отой дьэ бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьон дьэн кинилэр оттон өрөбүл дьэни олох умнан туран үлэлиир дьон буоллахтар. Онон бу салааҕа үлэлиир биһиги көрөөччүбүтүгэр эмиэ махтанабыт. Онно түлэҕэ тиэр баҕарабыт. Хайа да өрөбүл суох кинилэргэ. Биһи хобутиһини баскыһынньаҕа өрүү булахпыт дии. Кинилэргэ оннук диэн суох. Сөп, онтон биэриибитин салгыыбыт. Бу саас кэллэ. Хайдах эрэ бу сыл хаҕаланыыта сүрдээх элбэх күрэхтэр буолан ааһааччылар ол курдук бастыҥ учуутал, эдэр учуутал, эдэр иитээччи, бастыҥ иитээччи онтон даҕаны атын күрэхтэр дьэ саҕаланнылар буолуохтара. Ол курдук бу күннэргэ Амма улууһугар сыл бастыҥ учуутала диэн уонна Сыл бастыҥ эдэр учуутала диэн күрэхтэр ыытылыннылар. Оттон сыл бастыҥ учуутала ааты сүкпүт кыайыылаах кини сотору кэминэн республикатааҕы күрэххэ кэлэн кыттыаҕа. Онтон эдэр учууталбыт Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллар Илин эҥэр бу Илин эҥэр эдэр учууталлар ортолоругар ыытыллар күрэхтэһиигэ кэлэн дьэ кыттыыны ылаары бэлэмнэнэ сылдьар. Сиһилии биһиги Амматааҕы коллегаларбыт кэпсииллэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыахтаах сыл учуутала уонна Илин эҥэр эдэр учуутала күөн күрэскэ кыттыахтаах улуус учууталларын сүүмэрдиир тэрээһин Бөтүҥ нэһилиэгин Николай Иванов аатынан орто оскуолаҕа ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэ уопуттаах учууталларга аһаҕас уруоктарыгар, методическай семинардарыгар сырыттылар. Учуутал маастарыстыбатын быһаарар педагогическай сүбэни, маастар-кылаастары, үөрэх бырайыагын сыаналаатылар. Үөрэхтээһин политиката диэн ааттаах төгүрүк остуолга кыттыыны ыллылар. Онтон эдэр педагогтар аһаҕас уруоктары, методическай семинары ыыттылар, үөрэх бырайыагын көмүскээтилэр. 2016 сыллаахха институт математики и информатики бүтэрбитим. Бэйэм возможностьпынан үчүгэйдик кыттан иһэбин. Төһө бэлэмнээхпинэн, оннук же кыттан иһэбин. Маннык күрэхтэр төһө наадалар? Маннык күрэхтэр, конечно, элбэх наадалар. Киһи учуутал, тем более маннык күрэхтэргэ кыттан наһаа сайдар, бэйэтин самооценката да киһиэхэ үрдүүр. 2015 сыллаахха СУФУ-ну пединституту бүтэрбитим. Онно сразу бу лицейга үлэҕэ киирэн үлэлииһин дьон. Төрдүс сылбын үлэлии, бэһис сылбын бада, бэһис сылбын үлэлииһин дьон. Ата мен основном практиканы ыытаһатыбын, теорияны кыра кынаһатыбын, практиканы элбэх кынаһатыбын. Той етахына билиҥҥи оҕолор наһаа сотойга охтон хааланнар били практикалара мөлтөх оҕус. Инструменынан быһаҕынаан, боростой быһаҕынаан, эрбиинэн тутта кыайын үөрэммэтэхтэр, мин аны үөрэтэ сатыыбын. Устал быһыытынан сайдарга да, маннык ыытыллара наһаа үчүгэй. Атын усталлары да истэн киһи элбэх тугу методтары, приемнары үөрэтэн билэр. Экспердэр сыл аайы күрэхтэһии ирдэбилэ уонна учууталлар таһымнара үрдээн иһэрин бэлиэтииллэр. Саҥа кэм технологиялара, албастара, ньымалара кыайа-хото киирэн иһэллэр. Быйылгы күрэхпитигэр былаана биһи оскуолаларбытыттан 17 оскуолаттан учитель года 11 учуутал уонна эдэр учууталларбыт 16 киһи кытта сылдьаллар бу күрэххэ. Оттон эдэр учууталлар сүрдээх активнайдар, үлэлиэхтэрин баҕалаахтар уонна оттон бу маннык күрэххэ кэлэн кытталлара бэйэлэрэ сайдаллар, үүнэллэр, инники бу үлэлэригэр туһалаах буолар бу маннык конкурстар ыытыллаллар кинилэргэ. Күн күрэс түмүгүнэн эдэр педагогтарга биэс кыайыылаах быһаарылынна. Кинилэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар буолуохтаах Илин эҥэр күрэхтэһиитигэр кыттарга быраабы ыллылар. Онтон уопуттаах учууталларга кыайыылааҕынан тахсыбыт Леонид Киринскай аатынан Амматааҕы лицей информатикаҕа учуутала Николай Петров быйылгы республикатааҕы күрэхтэһиигэ улуус чиэһин көмүскүөҕэ. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Илья Лыткин. Хас биирдии киһи туох эрэ айылҕаттан бэриллибит талааннаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Холобура, ырыаһыт киһи ырыатын дьоҥҥо-сэргэҕэ кэнсиэринэн, эбэтэр ити баарын көрүнэр курдук килиибинэн таһаарар, эбэтэр үҥкүүлээн көрдөрөр. Онтон уруһуйдьут, ону-маны оҥорон таһаарааччы, биллэн турар, быыстапканы тэрийэр. Ол курдук, Үргэл арт-галереяҕа бу күннэргэ Альбина Павлова «Мин айабын кэрэни бэйэм иэйиибинэн» диэн сүрдээх үчүгэй ааттаах бу быыстапканы туруорда. Бу быыстапка Биһиги корреспондеммыт Аня Васильева сытта. Альбина Павлова Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини оскуола кэнниттэн 1976 сыллаахха Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Уонна оччоттон баччаҕа диэри талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Галереяҕа элбэх үлэлэр художниктар быыстапкалаан ааһаллар. Олору барытын көрөн-истэн, манна хайдах иҥэн оҥорбуттарын сыаналаан ылабын. Оттон бэйэм испин бэйэм испэр Альбина Филипповна кини бэйэтин үлэлэрин аҕалан бу биһиэхэ көрдөрбүтэ, туруорбутан наһаа киһини кэрэхсэтэр. Бу бастакы тиэдэ эйгэтэ диэн мин араарыахпын баҕарабын холобур кини үөрэхтээх киһи быһыытынан, институту бүтэрбит киһи быһыытынан, кини партизан искусство үктэммит киһи быһыытынан ону көрдөрбүтэ эмиэ биир бу үлэлэрэ тураллар. Бу бэйэтин туга институт үлэлиирдэн, онтон ис дууһатыттан, эйгэтиттэн үлэлээбит үлэлэрэ ити киһи билигинтэн араас залга көрөн аастыбыт. Уонна бу залга көрөн аастыбыт иннэ кини бэйэтэ оҥорбут портреттара, ити кыргыттара, ити үлэлэрэ ити кини бэйэтин ис дууһатыттан, бэйэтин эйгэтигэр үлэлээбит үлэтинэн мин сыаналыыбын. Билигин холобур бу икки эйгэ тэбис-тэҥҥэ үлэлэстэхтэринэ киниэхэ оттон бу кэлэр сылларга даҕаны өссө үчүгэй үлэлэр тахсаллара буолуо диэн мин саныыбын. Кини биир эрэ хайысханы тутуспакка уруһуй искусствотын киэҥ далайын палитратын барытын баһылаабыт. Ол курдук бу саалаҕа араас ньыманан айыллыбыт уруһуйдары көрөбүт. Онтон биир бастыҥ үлэлэринэн саха норуота тарбахха баттанар Тулаайах оҕо романыгар олоҕуран уруһуйдаммыт үлэлэр буолаллар. Арааһынай техника барытыгар үлэлиибин. Рисуногы сөбүлүүбүн, живопись, графика уонна мягкий материал диэн. Оннуттан мягкий материал туох рисунокка киирэр. Талааннаах худуоһунньук арыылаах кыраасканан суруйбут дьыл кэмнэрин көрдөрөр. Саха кыргыттарын мэтириэттэрэ, ону кытта ийэлээх аҕатын бартырыаттара сааланы киэргэтэн тураллар. Альбина Филипповна кэлиҥҥи сылларга санаам живопись өттүгэр сытар диэн инникитин торумнурдуу кэпсиир. Оттон саҥаттан саҥаҕа баран киирэн иһэр миэхэ тоҕо эрэ интэриэһинэй. Портретка көстүм диэххэ, онтон син табыллар курдук быһыылаах. Уонна оттон дальше онтон жанровыйга көһүөхпүн баҕарабын в будущем. Мин айабын кэрэни бэйэм иэйиибинэн быыстапка Үрдэл галереяҕа олунньу 14 күнүгэр дылы туруга былааннанар. Бүгүн хайдаҕа эрэ олус үчүгэй күн үүннэ, барыларын көрө сылдьаарым мунутан араһа үлэбин ахтан кэлбиппин баһылаах. Үлэ диэн дьол, абыан ыгыйаҕадан ити оло ити этии билигин даҕаны оруннаах. Оттон билин биһиги кылгас, олус кылгас реклама тохтобулга барахпыт, ол кэнниттэн биһиги студиябытыгар аныгы аныгылыы тыыннаах ыалдьыт киириэҕэ уонна кини биһиэхэ эмиэ бүгүн астады бэйэтэ бэлэхтээх кэллэ. Аһара диэн ыраатыман билигин бэрт кылгас рекламнай тохтобул. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги субуотатааҥы сарсыарданы сарсыарда саҥа күн отто көрө олороҕут. Онуттан бары Бүгүн даҕаны олунньу 15 күнэ, туоната бу кэмҥэ үлэҕэ тиэтийэр көрөөччүбүт эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оттон чэйдии олорооччулар минньигэстик аһааҥ. Бары даҕаны бу субуота сарсыардатын арааһа кэтэспит буолуохтаахтар Оннук. дии саныыбын. Этиһэн Бэҕэһээҥҥи баҕаллар. бырааһынньык кэнниттэн. Бэҕэһээҥҥи тапталлаахтар күннэрин кэнниттэн онно бэҕэһээ Өрөгөй спорт комплексыгар сүрдээх үчүгэйдик сүрэх титимэ буолан ааста. Сүрдээх дьон астынан тарҕастылар. Дьону-сэргэ уонна биллэн турар ааспыт кэм ырыаларын ыллаан, туойан, үҥкүүлээн, оттон доҕоттордуун көрсөннөр бэс сэргэх үөрүүлээх-көтүүлээх уонна Урукку долгутуулаах кэмнэри күн даҕаны ааста. ахтан аастыбыт. Уонна бэҕэһээ туох буолла били биир оҕо таххан үчүгэй кыыһыгар маннык тапталга билинэн миин кытта ыал буол диэтэ. Наһаа үчүгэй. Онно олох били олох ыһыы-хаһыы бата буолла, онно олох наһаа долгутуулаах буолла. Наһаа долгуйаммын ытаан ыллым эмин. Аа, дьэ. Харамута кытта кэллэ. Онну олен хатар били хадыр киһи меник оннук тен эппитэ мен ой ой туох буолла туох буолла диэн хадыр киһи хадыр ыксаан ыксаан хаалар оны кини түшө батыгынан мин эгин таптыыбын аны баһаасты мин кытыгал буол диэн меник кольцону умутугар олох. Билэҕин биэрдэ. Олох ой диэн кутук биле. Баһаасты мен барабын да. Бэҕэн ханаатыҥына дэлби долгуйдум. Өтү долгуйдум ха. Онон те курдук бэҕэһээҥҥи күн сүрдээх сүрдик аасы кулуохтаах үгүстэргэ онуттан биһиги Биэриибитигэр төннөбүт. Оннук ону дьэ суббота күн биһигиттэн бу тортаата кылаан кындыл туман диэн саҥа ырыатын сүрэх килиибин сүрэхтээбит эппылаахпытына билигин биһиги өссө биир хаҥа клиптаахпыт. Ол курдук клиппит аата көтүөххэ 2-0 диэн эттэннүк. Онно бүгүн оттон аҥардас аатыттан даҕаны ураты буоллаҕына, ол ааты биһиги студиятыгар ураты ыалдьыттаахпыт. Маныаха оттон уруккута Ален, Алена коллегата, напарнига үҥкүүлээх проегы ыыппыт завод үҥкүү бөлөҕүн солист үҥкүүтэ аһаа стерга дьиттэр хастарда. Тон дьэ көтүөххэ икки нуул диэн. Тоҕо икки нууллааҕый? Тоҕо этэххэ бастакы чаастаах этэ. Көтүөххэ диэн ырыптаах Ити бэйэм хоруйбутум, бэйэм хоруйбутум, оны булланым. Хоруйбутум таһаарбыппыт, ол кэнниттэн били улаатан-улаатан истэҕим дии музыка өттүгэр били таһымыгар өйдөөн испитим. Уманнык буолуохтаах эбит, маннык буолуохтаах эбит, манан сыыһа барбыт иһин диэбит курдук. Анараа тохторго били бастакы таһаарарбытыгар новичок диэхэ, грубо говоря, новичокпун буллаа дии. Ол иһин билигин кыртык билэн хайаан баран ол саҥаттан саҥа тыыннаан 2-0 диэн аттаатыбыт. Тупсаран. Тупсаран. Тупсаран биэрэн. Ол иһин мен бастаан били көтүөххэ диэн клиби үрэхтиибин диэн кэсэбипте. Ото көтүөххэ диэн биһи үрэхтээн бүппүт буотахты диэн. Онтукам 2-0 диэн нааҕабыт. Ото сэргэтэн үөрэххэр билин тайахха карантин буола турар. Карантин. Эрээриттэн үөрэххэр хайдах үөрээн хада баран иһэр. Үөрэҕим үчүгэй. Быйыл сэрга оскуолатын бүтэрэр дьэ иннибитигэр биир кэлим экзамены туттарыы турар буолла дьэ. Дьэ төһө бэлэмнэнэ сылдьаҕыный? Экзаменнерин талыгына. Бэлэмнэнии кытаанаҕа үс выборочный предмет талдым. Обществознание, английский уонна литература. Ол ата ханнык хайысха баран араҕын? Ол та гуманитарный. Гуманитарный болар. Ото биһи сэргэни кытта били олох тэҥҥэ үлэлэспит буолан били бэйэбит оҕобут курдук долгуйабыт. Ото хайаан да туттарыахха наада, уонна хайаан да түбэрэххэ киириэххэ наада. Ото уонна биһиги оттон үҥкүүлээх бырайыак күнүгэр этэлии, төрөөбүт күнүн бэлиэтээбиппит этэлии. Онтон ол иһин отос комитет даханы эн армияға да баран қалар курдук. Уон аҕаһын толбутун дии, уон аҕыскын толбутун. Армияға барар түгэннээх боллохпуна барахпа бэлэммин. Онно да бараммын күлүөм дии. Онно да бараммын күлүөм. Группа Бирибиэркэни астан ханнык Бирибиэркэни ахан А категория. Ты, молодец. Олох ыҥырдылар да бэлэмҥин. Бэлэммин. Гынан баран арааһа айар киһиэхэ салгыы бэҕин сайыннараргар үөрэххэ киирэн бу ырыаҕын үҥкүүн хайынарыахха наада дии саныыбын. Уонна мин ханыахпар бу манан эрэ бүппэтиҥ буолуо. Диэн ийэ курдук эттибит. Оннук таһыллаажы. Онуттан аҕа киһи быһыытынан, ийэ да киһи быһыытынан этиэм этэн наһаа бу манныкка баран хаалбакка үөрэххин кытааттыларна эйиэхэ билигин ол турар буоллаҕа дии. Аха онотон клиппитигэр оны ырыаҕа төннөрөйүп буоллахха ырыаҕын бастаан суруйан бараҥҥын бастакы истээччиҥ кимий? Ото бастакы истээччим хаһан баҕар мин командам буолар. Аан бастаан суруйан баран өр баа хайаабытым. Иһитиннэрэбин дуһуохтуу, иһитиннэрэбин дуһуохтуу диэн. Акытта иһитиннэрбитим аны. Эмиэ кинилэр били музыка өттүн билэллэр буллаа. Били баһыйбыт дьоннор диэхэ. Били баарсаллар. Аны мин иһитиннэрэбин, ону эмиэ коррекциялаан биэрэллэр. Бу манан көннөрүөххүн наада, хайыаххын наада диэн. Инник курдук хайаабыппыт. Онно ол түргэн записьтаан баран таһааран билсиппит. Эти клибы это клип темеха видео диха, лайв видео диибит. Тойтха клиба же таҕыстаҕа де бастаан. Онтон лайв видео курдук буолар. Онно аны түргэн уступпут дигинэ биир күн иһигэр барытын. Эмиске хаппыппыт, дьиэҕэ халбы дьиэбэр хатабын клип видео стабыт диэн балаалла. Түгүмаатык таҥынныбыт, хаятыбыт оҥоһуннубут. Ити видеограф оҥорбуппут. Кстати, телефоҥҥа уһулбут эти. Аа, инниктен бар диди. Толору телефоннан уһуллубут. Толору телефоннан уһуллубут. Отон эн бастакы көтүөххэ диэҥҥэ оонньообут геройдарын, бу клипкар оонньуур геройдарын бу клипка бааллар да? Бары буолбатах. Эти Банита сиини кытары уһуллубуппут. Анараа бастакы чааһыгар, а то билин кини Оттон бастакы клипкаттан били Иза уонна Лиза диэн сериалбыт сүрүн геройун толорооччута эмиэ уһуллубута. Ол клипка ол ол кыһыкытта таһдьык. Аха диэн. Билин көтүөххэ икки нул диэн ало атын историялаах буолла дьоччоҕуна. Атын историялаах. Бу ырыан эйиэхэ биир эрэ өссө хас ырыа баарый? Өссө дьигинэн Биир эрэ бар хэп октябрьга уһуллубута клиба эмиэ. Кореяҕа бар сылдьан устууппут, ону билигин да оҥоһулла сытар олох. Хай уһуннук оҥоһуллубут. Уһуннук оҥоһулунна. Бу клипкин биир күн оҥорбут буоллахха биирин кыдьыктаан эбитче. Тоҕо Ол тугуттан уһуруй? Оттон туга элбэх, нюанс элбэх. Осенан хороор хорох кадрда тииймиэхтэрин хэп, хорох тугара буолан хэп диэби курдук онно туга элбэх этэ. Туга эбэн биэриэх. Туга эбэн биэриэх наада. Оте эһиги Бу хамаандаҕыт бу завод диэн хамаанда, онуттан халайааччыгыт Нюргана Яковлева даҕаныттан аһара били айар куттаах дьон буоллахтар. Онон били устуун да кэбикирин хөбүлээхкэ да сылдьар буолуоххутун сөп буолар. Оо, манна тоҕо маннык буолбут, маннык буолуохтаах этибитин диэн. Онон чэһэнэхпэр уһаарыллан дьэ сүрдээх үчүгэй ураты видео буолан тахсыа диэн биһи эрэнэбит. Оттон күн айын күлүүбүт, күн айыллыыбыт, постоянно маннык айар кут эйгэтигэр сылдьабыт. Отоколобура билигин эн оскуоланы бүтэриэҥ, бу оскуолаҕа сылдьар буолаҥын, бу оҕолоргун кытта тэҥҥэ сылдьаҕын, көрсөҕүн. Хөп арай үөрэххэ барыан, баҕар бу киин атын үөрэх тэрилтэтигэр киириэҥ, эбэтэр үрдүк үөрэххэ киириэҥ. Салгыы хайдах көрөҕүн заводку? Аты мин Дьэ баран ытаан кэбис. Ахтарыҥ буолуттан биллэн турар. Ахтан ха, амтан. Мен бар билигин ближайшие, началдыха ближайшие 5 сылга мен хим бир айар үлэнэн дьарыктаныам. Ол кэнниттэн кыртык улаатан баран, хайаан баран, Астак улахан булай. Көстөн иһиэ Көстөн иһиэ дьаһаныгын. Дьоно диэн турамы билигин биһиги биирибитин түмүктээр олороммут көтүөххэ икки нул диэн саҥа көлүүбэ сүрэхтиибит. Манан биһиги хасыдаҥа биирибитин түмүктүүбүт. Сергей Ленович табыкар махтал. Уонна үөрэххэ ситиһиилэри хайаан да экзамен кытаатан. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Маладьыас. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит бу курдук клибинэн эрчимнээх клибынан бүгүҥҥү Хубататааҥҥа сырдыбытын түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. сиргэ Yeah Эн мин тапталбын быраҕыма сиргэ борга тэпсимэ Yeah Эн хара харахтарын мигин ирдэр этилэр Билигин ким ону миэхэ булан берер Төһө да ырааххын мин син бир ситиһэҕим Илигиттэн сиэтэҕим уонна оргуйдук сипсиэҕим Көтөххө көтөххө yeah Халан устун эн биһикки уйдара дайыахха Сирдээҕи түбүгү умна түһүөххэ Көтөххө куйааска Ким да онно аймэ суоҕа Эрэнмиэхэ yeah Тапталга кустаран көтөххө көтөххө Yeah Эн балаҕан сүрэҕим аҥара Миигин сиэттии көрүөххэри Yeah Эн балаҕан олоҕум аргыһа Миигин сиэттии көрүөххэри Куттама миигин тапталбыт уота умулунна диэн Син биир эрэнэбинэн Эргиллэн кэллэн уруккуну умнуохха Кэскили түстүөххэ Олохпут устуктарын иккэйэҕиннэрэ торуохха Төнүннэрэр киһи үрүҥ түнэрбит кэмнэрин Күлэйдии сылдьан илиилиттэн ылсыһан Бирдэ бэриллибит аллахпыт кэрэ түгэннэрэ Хатаммыта умнуллубакка өйбүтүгэр Кэтэххэ кэтэххэ yeah Халан устун эн биһикки уйдара дайыахха Сирдээҕи түбүгү умна түһүөххэ Көтөххө куйаарга Ким да онно аймэ суоҕа Эрэнмиэхэ yeah Тапталга кустаран көтөххө көтөххө Yeah Эн балаҕан сүрэҕим аҥара Миигин сиэттии көтөххөри Yeah Эн балаҕан олоҕум аргыһа Сэгэристии көтөххөри Миигин сиэттии көтөххөри Yeah Эн балаҕан олоҕум аргыһа Сэгэристии көтөххөри Папа. Первого дубля.